Hola seguidores de Spark, me presento, soy la doctora Fanny González, médico veterinario. Les voy a hablar del gato. Cuando el gato oye el sonido, necesita saber de dónde procede. La intensidad relativa del sonido en cada oreja hace que el gato gire la cabeza en la dirección correcta. El gato también es muy bueno para reconocer el movimiento, pero cuando se acerca a su presa, el siguiente sentido que requiere es el tacto. Este juego le permite realizar toda la rutina de caza, incluso usa sus bigotes para sentir la pluma.